Public Secretary, ASDC Youth Front Central Committee, lapu alangli abangke Kangthim Ingti, alangli Music and Culture Secretary, abang ASDC Youth Front, alangli Central Committee members, jasemet pet nanglitum aphan nangchethan dam kangtung alamthe abangke krongphli atovar alamthe aphuthak nanglitum aphan nangchethan dam kangtung. Jasemet pet neli ke-ong dam kangtung abangke labangso krongphli atovar kevan pen abangke nelitum nanglitum aphan Mondol SK lapen ke Joint Secretary chokche pusi nanglitum aphan nangke-ong kangtung. Nelitum sodak pen nanglitum aphan pinremlo. Jasemet pet neli ke-ong damji abangke section 7 lapen ke section 2, section 2 alamsi neli ke-ong damji. Alamthe aphuthak abangke lapu henlo, Nahorjan. Kechengsi abang Nahorjan along abangke 175 beneficiaries do, laso angbong pen 127 abangke fake beneficiaries dokok. Nahorjan. Hala hadak ke Nahorjan ke ladak ke ingnar adonri pupo, ladak ke elephant corridor pusi pupo. Jasemet pet. Konat pensi 127 fake beneficiary konat pensi nangleroklo. Laso abang neli, nanglitum aphan Mondol atum aphan neli nangkarju kangtung, lapen Joint Secretary aphan neli karju kangtung. Athe ladak abangke elephant corridor pulo tangte nampi namdur thengpi thengphrang jongsi paru-etlo pulo tangte ingnar atum konatlo kedopo. Jasemet pet neli nanglitum aphan ke-ong kangtung ke. Nanglitum thengpi thengphrang paru-etlo pulo tangte ingnar ke do thai mesi nelitum Borjan arat aphan nangtekpo. Non abangke ilitum jongdam lonang. Aningkan aningkan ta men kesonat khutkhut ina ke monit ke aningkanvang ta ingnar atum pakepanglong dolo. Non ke thengpi thengphrang jongsi paru-etlo pulote lahai a-ingnar kun marat mare ke konatlo kedopo. Konatlo kachelengpo. Lasi nanglitum aphan neli sodak pen nangpinremlo. Labangso fake beneficiaries dak nangkelerok abang konat konat penlo. Mondol SK atum aphan chingki theklo pulo tangte fake benefit dak ke longle patta chumnai dunlong, chupnai dunlong puma. Nanglitum aphan neli sodak pen nangpinremlo. Lasi neli nanglitum aphan ke-ong kangtung abangke choningrilo. Koson pen konat pensi labangso fake beneficiaries kedokok ma, Tuliram Ronghang aphan ta neli choningrilo, alangli kedamtang June 3 arni alangli press along kaningje. Komatsi corruption kedo ma, komatsi duty chedamde ma, corruption aphan alanglitum prapjin pen ingsai pusi alanglitum Tuliram Ronghang kaningje tekang alam press along. Lasi alanglitum aphan prapjin pen ingsai nangji. Neli ke-ong dam kangtung ke. Lasi la fake beneficiaries aphan jongsi tangka pidet, kipi chongdet pute Joint Secretary si daito che nangji. Neli pu dam kangtung ke. Joint Secretary nangli non ilitum section 2 alam neli jong nangpo. Section 2 along ta lapusonsi hadak ta fake beneficiaries, hadak ta 40 bak do fake beneficiaries. Section 2 along ta jasemet pet Joint Secretary abang poisa kipi chonghungbom pusi neli alangliphan akoi piji. Athe lake imek hin pen theklonglo rala. Neli ke-ong dam kangtung abangke. Tangte revenue EM kedamtang Amarsing Tisso si alangli kacharilo. Alangli revenue EM kemandet pen pini itum Karbi Anglong longle philang alam kejut un-e pleng un-e ningkan pho. Neli nangliphan sodak pen nangpinremlo. Four lane nangkele pen amen pen jasemet pen keduk kelak, hime jangre, tekok teki alongle alanglitum patta chongnai thekthe pu amen pen Mondol aphan kachokha dam. Chokha damlo melo. Office ame Mondol atum abang klem pameme. Mondol atum abang kopilo kachomatha. Alanglitum aphan longle patta nangklem pu alanglitum aphan kacherapdun amen pen thiro ahin kini nasonsi pemandet titi. Komane alongle bichet, komane alongle korchet pensi alanglitum longle patta klempo, apiso aso abdon rap apuri alam si thapthotpo. Lasonsi non section 2 along ta keklang ke-ong. Pulo tangte nanglitum chokche revenue EM ningkan pho kemane konatlo. Hime jangre tekok teki keduk kelak aphan kachinek kahulo si nangli manranglo. Nangliphan sodak pen pinremlo. Lasi haladak section 2 along alam jasemet pet abangke Tuliram Ronghang aphan choningrilo, prapjin pen Mondol SK aphan nep ingnang nangji, hem kangsam beng nangji. Lapen ke Amarsing Tisso alangli kedamtang EM, revenue EM. laphan alangliphan ta hem kangsam veng nangji. Longle philang alam pi abang ke nelitum chujeng budget nang chulong ne the. Athe kedamtang 2021 aningkan ta Himanta Biswa Sarma ta alangli adeng chulonglo. Revenue department along ke corruption longle abang Himanta Biswa Sarma ta kani kri, kaike ta kani kri alamlo. La chot kali Amarsing Tisso alangli methang mata chinilo. Lapen ke Tuliram Ronghang mata alangli ta kaike ta adeng chun alamlo labangso alam ke. Tangte pi apotsi pini labangso corruption ke-orelo. Labang ke nelitum sodak ne pen neli ahin pen nangpelemlo, nelitum ASDC Youth Front pen. Neli jong nangpo, Mondol SK atum amen neli jong nangpo, nangpaklang konon. Jasemetpet section 2, section 2 along Mondol atum kachomatha kechokche amon mama Mondol ma prapjin pen ingnang nangji. Oh, George Taro lake SK lo. Oh, lapen ke Gunaram Teron labang ke Mondol lo. Oh, lapen Gulap Ingti labang ke Mondol lo. Oh, lapen ke Probin Hanse, alanglitum bangpho aphan prapjin pen police ingnang nangji. Bangsi neli anuan chunilo. Fake beneficiaries neli nangpaklang pon nanglitum aphan, rat atum nanglangnon, fake beneficiaries ke lahelo. 7704 Pradeep Kota 207, Mirina Rongpipi, daughter of Rupsing Rongpi. Lake Gulap Ingti apiso lo lahelo. Lasonsi dopik langdon atum 708 Pradeep Kota 1212, agriculture, Mirina Rongpi, daughter of late Lokhendra Teron. Lata fake beneficiary lo don atum, lasonsi fake beneficiaries dopiklo don atum dak, 710 Pradeep Kota 208, resident Sherin Hansek, wife of Harlongbi Taro. Labang ke Sherin mane hala George Taro amunpi lo don atum. Lasonsi fake beneficiaries dopiklo ladak, lasi Joint Secretary abang tangka kipi alangli chonghum bomlo. Lasi non kevangji apor jongsi alangli lason asai keklemlo pulote nelitum alangliphan nelitum personal attack kali non kedamtang an. Same non kevangji abang ke nelitum alangliphan personal attack nangkokpo. Nelitum alangliphan sodak pen nelitum chisong nangkokpo. Lahelo, lasi ako neli jong nangthupo, Jasemetpet section 7, section 7 along kepho atum, Mondol atum amen, Nahorjan along kepho, Mondol atum amen SK Langtuk Timung. Alangliphan prapjin pen ingnang nangji. Lachot kali Mondol Turun Rongpi, alangliphan ta prapjin pen ingnang nangji. Oh, lapen ke Himari Taro alangliphan ta prapjin pen ingnang nangji. Lasi kala Joint Secretary ta ladak abang ke ahat do. Kosonsi ahat kedolo, alangli tame a-duty mate asai cheklemkle. Masi Mondol aphan kachingki thek, kachirang thek abang ma. Latum abang lo patangte longle patta choklem longpo, dak foreign along kekrong phu along alanglitum amen dodunpo. Lapusonsi non Jasemetpet itum keduk kelak alongle penang an atum thek muchot rek muchot atum penang an kepanglong pon dolo. Lahelo, lasi nelitum nanglitum kaniver alam abang ke prapjin pen alanglitum aphan ingsai nangpo, lapen ke non kevangji arni pen abang ke lapuson otlangno kachoklem abangphu aphan lo pulote nanglitum angbong le chingsai noi. Jongsi nanglitum thekthe pulote nelitum Youth Front, ASDC Youth Front pen nelitum ingsai komat abangphu ma. Lasi Jasemetpet, neli jongdamlo apnadelo, Mondol atum amen same haladak Bimol Terang ta section 2 along ke haladak kado. Oh, lasi alanglitum aphan ke prapjin pen ingnang vek nangji. Lasi alanglitum ke kecho panglim. Kaike ta kecho panglim. Section 3 along ta lasonlo. Section 3 along ta Jasemetpet, ladak ta kala angnu, alangli chipathek bongbong det ajoine si ladak section 3 along ta tangka kepi chonghung joya ma tangka pilaplo ladak ta. Oh, Dhon Rongpi, Probin Hanse, lahai dong Mondol corrupted Mondol lo. Tangte pini arni pi apotsi Doctor Tuliram Ronghang alang CEM sir kedamtang arni kan alangphan ingsaisi-detlo, nepdetlo. Lasi alanglitum aphan prapjin pen ingnang nangji. Kali pulo tangte itum a-Karbi atum chingthur un-elo. Non kevangji arni ke. Lasi nanglitum aphan neli fake beneficiaries ke neli nangthan la bethelo, sitame mondol atum amen si neli nangthan theklo, athe fake beneficiaries jongsi neli nangthanlo pulotangte dinglenji. Apotsi neli an abangke neli jong namdamle dalo. Lasi alanglitum aphan prapjin pen ingnang nangpo. Lasi nelitum section 4, section 5, section 6 anta nelitum penap penapdik ako labangso nelitum fake beneficiaries nonsi pangrum bomlang. Lasi nelitum penap penapdik pulote ako la section jasemet pet section 4, section 5, section 6 anta nelitum rat athengno paklang thuji. Lasi nanglitum aphan choningri pade krimlo, kevangji arni abangke lason klemri, joint secretary ta nangli tangka kipi mane aphan jongsi nangli lam chikroilo pute, nangli lam chichorlo pute, nangli tangka kipi chonghung joijoi abangke chokche. Non ta mondol SK atum pulotangte gari akimi akimi chinampo, hem chardom chikim chikimpo. Lahelo ma? La konat tangka lo? Nanglitum aphan nangkarju kangtung. Jasemet pet Krongphli along, Krongphli along kiphodun amondol atumsi jasemet pet gari ador keso hem chardom kachikim atum ke-ong. Lasi alanglitum aphan ta prapjin pen inquiry nangji. Nanglitum aphan choningri pade krimlo. Lasi mentune pen ta nelitum ke nangchidon nangdekthe. Nelitum ke Borjan asor neli methang. Setame mentune pensi Nahorjan along ke hodak ke hem rit longle philang kedo ke thuphi akai phuru pen ta nelitum theklongle pinlang. Haladak. Tadi labangso 127 abangke konat pensi nangkelirok. Labangke alanglitum aphan tangka pilongle. Alangli joint secretary abang joijoi pen keklem, pining March la Taralangso KYF ahut abangsi labangso adak haladak pilon Nahorjan along abangke joijoi pen hadak keklemlo, hadak abangke a-list paklangdetlo. Rat atum pachinine pin akam si keklem. Pulote komatlo lake chokche ke. Jasemet pet mondol SK lapen ke joint secretary la kala henlo. Kala bai Tensing Rongpi. Alanglitum henlo kechokche nai. Lasi alanglitum aphan prapjin pen Tuliram Ronghang ingsai po pusi nelihin pen nangliphan choningri pade krimlo, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nami. Lahenlo. La joint Tensing Rongpi alangli henlo.